O le amaua se mawhauwhaunga whaleanganga mo I tātou Samoa le nei tae au. Mai le tusi sa tātou whaitauina mai le whengai ngatuai. Ke nese o lona tāu poes furuma le lua. E o te fia whaonga ina le whai upu. Mua ma se vaenga le whai upu e wha. E whai lea ma matua. Whawhawhonga o te toi whaitauina. Ua whetalai mai fo I le ali I Abramo. Ia tu ua e oe o lau nuu ma tangata o lau nuu. Ma le a inga o lau tamaa. Ai alu atu I se nuu o te whaasino atu ai I a te oe. Nā alu ai leo Abramo e whaapei. Na whetalai mai ai o le ali I a te ia. O le mana tu au tua ma whauwhaunga whaleanganga mo I tātou I le tae au whaapea. Whaalongo maustai le whetalai mai o le ali. Whaalongo mausitai le whetalai mai o le atua. O le whaalongo ma le usitai. O no isi au upu tā ua o lo tele ina whaonga ina ea o ai tangata mai le awhianga pa ia le atua. Awa a tātou tala noa loa I le whaalongo ma le usitai. O lona winga o tātou tala noa e winga I le atua ma lona whinangalo pa ia mo le tangata. Awa le matawhai oi le al tangata soifua e te tau na whai I le atua. O le whaalongo mausitai I le atua. O le vesili aisea. Le anga o le atua na whai le tangata. O le atua foi e pula I le tangata. O lona winga. O se mea e matua te tau ma ono mea I so se tangata soifua. O na matua whaalongo ma le manino. I le whinangalo o le atua. O lo tātou whaalongo mausitai I le atua. O le whailonga o le tātou talia ma le loto o maulalo. O le whinangalo pa ia o le atua. O le whailonga o le tātou matatau I le atua. Ai mai se o se ata manino. E I loa ai wa tātou wawa ma whaalo alo I lo tātou wawhenga iai ma le atua. Leanga o le atua na whaia le tangata. I lo nā lofa tū noa, mala na pule au au. Na whaia ia whōlinga ia te ia, e te tau whai la o na I loa le tangata, le atua maustai ai. E tai whōlinga whapena, se atawa ai alo ta oto I tonu o le tala le nei a Abramo, malona wala awina mai le atua. Pei ona whamatala ina le tusi o kenese sa whaitawina. Whetalai le atua ia Abramo, ia tua e oe o lau nuu, ma tangata o lau nuu, ma le a inga o lau tamaa. Ai alu atu I se nuu o te whaasino atu ai ia te oe. O te whaia oe manu tele, o te wha manuia foi ia te oe. O te mtua wha mamaluina o lau ingoa, e manuia foi ia te oe o a inga uma o le laulangi. Mua whai mai le tala atu stala, na tūlai ai leo Abramo, ma alu e whapei o na whetalai mai ai o le atua. Wa whaalongo Abramo I si whawhonga o le atua lo whetalai mai. O na ia tūlai ai lea maalu. Wa ia awe fo isa raila nā wā. Ma lota le atalia o lo nauso. Ma o lātou o loa uma. Ma isi tangata na lātou maua I kārana. O na lātou wō ai lea. O le tua ia Abramo o lo na nuu. Ma tangata o lo na nuu malona a inga. Ai o ese. O le whailonga manino lea, o le talia ina ma le loto o maulalo e Abramo. O le whinangalo pa ia o le atua. Alua ma le mautonu, po whele nu a o I ai, ai pe atua mani a le nei whai ngā malanga. Pei tai, whai mai ua lava matotoe le iloa le lei Abramo o le atua, malona whātua tua. Na le whātua iai o na tūlai mao. O le vawe tūlai ai o Abramo ma tu ualo na nuu, malona a inga e tusa le whinangalo o le atua, o se whaamanuianga lea mai le atua. O se manuia sa alilo, sa le ima whawhawina e Abramo e tupu. Awa I sa whatepa I e le atua Abramo, inisi whaamanuianga sa alilo I le vaai. A o lea ua whaalia e le ngata mo ia, ai whapea fo ia I lātou uma o le atu tupu mai ai. Whetalai le atua, o te whaia oe manu tele, o te whaamanuia fo ia te oe, o te whaamamaluina la wingoa, e manuia fo ia te oe o a inga uma o le lalulangi. O manuia ia sa lilo,
a o lea ua whaalia. O le whetus fulma le 5 o tausanga o Abrahamo, na wala au mai ai le atua, o taimi whaatutu ngā tāia o leo langa, a wāua matua le saifua ma leo la, wa tawau ina mau atu le malosi, ma mate le wha moe moe o le tangata. Peitai, ele ia vea ia me whai maala e tā whia mai ai Abrahamo, ilona tū lai mau, se ia o in matua whaatepa, ma whaava ai e le atua i manuia, a manuia nā fua, o nā le whaalongo maustai o Abrahamo i le atua. Manatu Samoa, e whaapena fo i se wha au taulongo longo le tala le lei. O lo ta ota i tonu le nei tala. Au a tātou te se tiango fie, i le tele o mea ua tātou maua. O le oa ma le tamau a inga ua iau 5, o na e manatu ai lea, ua lava lea matotoe e mo oi. Pe te whesilia ne foi, o whea a au toe alu iai, ua u matua, o lea ua mautua o fale, ma mea uma, ai maise ai o au o le sao lo a inga, ma o le whaalolonga foi e le nu. A o whea au toe alu iai, pe a whai e wala uina ua e le atua. Io e Samoa, au ane ingalo, sa whapena foi Abrahamo, sa tele ana mea malon tamau a inga. Ma mautulo na a inga, e whamele tala atu spa ia, ele ia vea ia mea, e whai maala e tau whiai o ia, mai lona tū lai maalu e tusa mali whina pa ia o le atua. O lo tātou o e tusa mali whina o le atua, o ina tātou te iloai, e le na o le pau ia o whamunianga le atua, o tapena mo le tangata. E lasi ma tu lasi, e ano no ai ma le ma whai tau lia whamunianga le atua, o umona tāpena mo o e Samoa. Ai alaun tātou le iloa, o nolo tātou whaatutu ngata, au ngata tā, o le tātou manatu i o tātou tūlanga ma o lunga ua iai. Ai maisi ai ua whaia lava o tātou loto, au a tātou le whaalongo mausitai i le atua. A le ua whetalai i le atua i Abrahamo, i atu ua e oe o lau nu, ma tangata o lau nu, ma le a inga o lau tamā, ai alu, alu se ewa ai isi manuia o lau whaatali mai mo oe. E le i whai ngō fie, le ala na ui ai Abrahamo, e tusa ma le finangalo o le atua. O atu i lātou mai kārana, ma lātou i atu ai le nua kanana. O ina whai mai na whaali ai le atua i Abrahamo ma whapea mai. O te whoa i nā atu le nei lava nuu mō lau whanau. Mai o na whaia le Abrahamo o le whata whaitau langa i le ali, i le amea. O le whailonga o le talia ina ma le loto whawhetai e Abrahamo o whaamonianga mai lona matai. O le whata whaitaulanga e osi ai le taulanga mū i le atua. Ina i mawhai lava o na ho atu le manongi o le loto ua tumu i le whaamalia ina. Ma le loto whawhetai e tusa o le alofa ma le anga le mai o le atua. Pa mai Samuelu ia Saulo le ulua i tupu le whaalongo. E tusa e o na fia o le ali i taulanga mū ma taulanga ilo na fia e whaalongo i le seufafonga o le ali. Whaauta, whaalongo i sililea i le taulanga, ma le usu stai, sililea i le ngā o le māmo e poa. A le winga lea ma le tāua o le finangalo o le atua. Ia le o mea e whaia i le loto o le tangata, e tāua le whaalongo maustai i le atua. O le whaauta longo fo i lea o le tala le leimo i tātou Samoa i nei tae au. A whaiolo e ta oto, ma whaalongo mai i autou whanga mālu, Paua e malei fua mai foi le tae au fau i le alofa o le atua. Aua ni ngalo, o loa wala wina i tātou e le atua, e ia o tātou tū lai mau, e sa ili manuia o le atua, e tusa o tātou tofi, ma o tātou wala wina o wala wina i ai tātou. Ia manatua, aua ni whatuai, pe whaatali se i ai se taimi, pe se i maua se awanoa, pe se i toi titi foi. Lea ngai le whaatali le atua le tangata whaatutu ngata, ma le au ngata, ai mana o mia lo tātou vave, tūlai, ma o ma le whaalolongo i le atua, e manu iai o tātou whaiva, ma tiu teo le ni yasu. Ia Samoa, o Yesu ke riso lava, na ia whaia le whaataitai ngasili mo i tātou, e ala i le ola usitai ma whaalongo i lon tamau i le langi. Na ia tuua i ona pa ia, ma ona mamalu i le langi, ai a whio mai le lalolangi. Mana saunia le whaalatanga mo i tātou o tangatanga sala.
O lona maliu malon toi tu manu malo mai le oti ma le tunga mau. Ma fio ai le langi, ma nofo le tu tau matau o le atua le tama. O le whaai longa manino lea, o lona whaai ina ma lona manu malo ai ai. Na fua mai lona ola, usitai ma wha longo, a toa ma lona talia ina ma le loto maulalo. O le finangalo pa ia o le atua, e ala i le whaalotanga na ia saunia. Ia manu ia tele fe au mga luenga o le aso Samoa. Ona o Yesu. Amen.